Tamenglong district ki manung channa leiba Zeilad Wildlife Sanctuary mari leinabasingna kumja lising amaga chamapan mari futara taret ki April kunga mari da Wildlife Sanctuary oina propose toukhrabasu ngasi phaoba mapung phaba Wildlife Sanctuary ama oina laothoktabana Sanctuary asigi manungda Forest Department ki record ta pat taret lei hairabasu ngasidi pat mari khakta ngaire Leiriba pat mari asibu ahenba cheksin thourang louhoudrabadi mangkhiba yabagi chingnaba leire Lengak amadi mari leinabasingna Wildlife Sanctuary ama oina laothoktababu Wildlife Sanctuary asigi manungda leiba kumja singna thourang ngaire hiramasida pauda mama Tamenglong district ki manung channa Imphal dagi kilometer chamaga kuntra manga lapna Sempang amadi bongaijang foraga square kilometer kunmathoi pak chauba Zeilad Wildlife Sanctuary lei Sanctuary asida Forest Department gi matung inadi maming thondriba part ama yauna puna pat tare lei hairi maming thondriba part aduga loinana proposed wildlife sanctuary asida Zeilad Lake Guifab Jai Lake Narau Jai Lake Tuangpui Jai Lake Gaulung Jai Lake amade Napsham Jai Lake ne adubu sanctuary asigi manungda leiriba Zeilad Jangkhulgi chairman Matthew Golmainade pat taret asigi manung hauji ki oina Zeilad Lake Guifab Jai Lake Narau Jai Lake amade Napsham Jai Lake tamangai hairi hairiba pat mari asigi manungda pat amadi mangkhigadra chingnare hairakli Zeilad Jangkhunse resettlement gidamagta yabra yabredra haibhada moina haibse mok khunse hongdokpa haibse leiroi adum leibi yai han moi haire uji khoi uribsi khoi Zeilad Lake ne koidege 4 lakes uji sauba lei ado manungda uji leiribse sauba khoi ge sauba ne sauba area se 9 hectares se sauba ne Zeilad Lake se ado uji khoi kana su honari process tori moina haibse sanctuary declare tokhurdi si lake ma pan si su loina ecotourism ge moi othangni hana haibne laibi khoi gi dama su khoi yamna pigine moi declare towe Proposed Wildlife Sanctuary asigi manungda leiba Zeilad Jangkhulgi chairman afongdorakpada Leiriba pat mari asigi manungda Guifab Jau Lake ta thengu leiba tanatana atopa pat sing asida sunga makhal tara mangarom lei haire migratory bird singna pat sing asida tangkak naina chaktaba lakpaga loinana lamlaki sa makhal kya su lei khulgi khunja singna pat sing asigi akoibada sa tanba thingba yauna tongan ba wafam kya warep naduna pat sing asibu cheksin ngak sen gi thabak chathaduna mapung phaba wildlife sanctuary ama oina laothoktriba wildlife sanctuary asibu cheksin ngak seli hairi hujiksi yong gumasi yamraktre jibon su leiraktre marakti tai jibon se moi khonglibido ado hujiksi disappear to slowly ado yen su leiri birds se migratory birds se yam leiri mafam masi yong ne chetpada barak turelda hi lamduna khongna minute nifu mangarom chetliba sisu wildlife sanctuary ama laklabadi matik chaba thong ama saraktuna lambi thong fagani khunja sing senmitlon henget kani haibani manglan khunja sing na manghaubaga loinana athubada wildlife sanctuary ama oina laothoktrabadi mafam masida fangliba tanglaba thawai panba jiba kaya se mangkhiba yai haina mipaiba fongdorakpaga loinana Zeilad Jangkhulgi khunja singna propose tawduna leiriba wildlife sanctuary asibu mapung phaba wildlife sanctuary ama oina laothorakpa thourang nangai hori khundegi Zeilad Lake kumasihu yam nungaite step way sa se na khoi yam kana tori disisu ado jisisu yamna silent tawe ado khoi ji uriba lake ma pa se khoina footpath semnega khoina tourist ge attraction to nega so yam kana tori ado main se khoi se barak gi thong du ne khoi toina every year khoi se dum khoi meram su dum pie ado women se tawbi ni hai ado so moi gi wildlife sanctuary se declare torodi pachana thong su chagani labi hu su yam tawbi ni moi promise tawe
ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯅꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯖꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯆꯪꯍꯧꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯥ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯋꯦꯠꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯏꯜ ꯂꯥꯏꯐ ꯁꯦꯟꯆꯨꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯣꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯩꯖꯔꯕ ꯋꯥꯏꯜ ꯂꯥꯏꯐ ꯁꯦꯟꯆꯨꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯏꯜ ꯂꯥꯏꯐ ꯁꯦꯟꯆꯨꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯧꯈꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯨ ꯐꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ ꯇꯣꯝ ꯇꯤꯚꯤ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯀꯤꯗꯃꯛ ꯖꯦꯂꯦꯠ ꯂꯦꯛꯇꯒꯤ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯄꯔꯁꯟ ꯁꯔꯠ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯄꯣꯁꯪꯕꯪꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯈꯥꯔꯤꯕꯝ